Hnub no tuav qaub noj na. Nyob nyob khwv tau tsawv yim ces tuav qaub noj. Tuav qaub qhov pub. Khoom tuav. Muaj peeb nuas, muaj ntsev, nab tas. Ces yuav ua qho nab vam noj thiab no. Cov no yog qhov pub, cov no yog qhov pub npij na. Leej twg lub xov tooj nrov nrov, ob niag ntawd ho, ob niag niam yau ntawd ho. Cov no yog lws. Nyob hauv tsev tsaus tsaus ces txawm tuaj tuav nraum zoov ces tuav li no xwb. Tsis muaj es lws suav liab li yom, muaj cov lws ntsuab xwb na. Xyoo no nyiaj fawj khoom fawj dhau, ces lws suav los qhaj taj laj tsis los qhaj taj laj li. Nyob toj siab no ces noj tham mab xaj xwb. Qaub, tus me xim mws, tshav ntuj kub kub ci ci pom tsis tshua tseeb. Tuav tham mab xaj noj tham mab xaj xwb. Tsis tau es nab tas los tsis tau qab nab tas los. Kuv twb tsis tau mus hliv tais dej tuaj koj tsaug li os. Peb tus me tub me me no los tos rawv yuav noj qaub thiab no na. Noj qhov pub, tuav qhov pub. Cov qhov pub npij no lawv yeej ua ntev ntev no. Lwm npag kom peb laib nyiaj tso, kom aub mam, thaum twg aub mam laib nyiaj tso, mam li pes yuav los ua phan pas no. Ua ob tshuab khib thiaj qab. Ua cas pluav tsis tau los li, pluav na. Ntxhais nyob tom tsev los? Tso kom sib dej zog. Thaum no twb tsis muaj dej. Tuaj yog koj cas tsis muab nab dwm na. Tsis muab nab dwm es. Kuv noj cov no haus cov no. Ua tham mab xaj ua li xaj kaum thaum npab no xwb tiag tiag li. Ntshe noj tham mab xaj tsis rau pas les pas khees li ntshe qab heev xwb os. Tub, muab ib lub phaj hauv tuaj rau nyab xim hos. Koj puas hnov na? Dawb. Kuv ntxuav lub phaj tuaj los kuv. Tub, muab lub phaj rau mov tim koj tuaj. Ub, lub loj mas, lub dawb dawb mas. Lub dawb txaij mas. Nyuag qaub zog. Lam. Tsuag tsuag mas, cov phaj khwb tim ko na, koj mus qhov twg?